Ad nuɣal ar la JSK, txebber-d belli timlilit n la réserve ad d-tili azekka, 4 furar, ɣef 3:45 deg unnar n Mennani Stadium di Biskra. I d-tettwalim akka, d l'affiche i d-texdem terbaɛt n la JSK, ɛla kulli ḥal. Donc, Biskra, azekka ara turar, amek i s-qqaren, timlilit n wass, donc la réserve ad urarent azekka. Ma di la coupe, akken teẓram, la réserve n la JSK attan tewweḍ ɣer les demi-finales. Les demi-finales ad turar nettat akked Qsenṭina. Les demi-finales nettat akked CSC i d wara turar terbaɛt les U21 n la JSK. Imahat ad d-terr ttar terbaɛt akini n la réserve, bien sûr, yesselḥay Ben Safi.